a naš nanjo budišinje v živini šišel. Pa tej, a druzišče tej, viac muži takých. Przy Serskiej Cyrkwi budliła ta stara szturmina, ta rekała ta dzieta, tam są mu drugie kolesa stajeli, a ta ją nam powiedziała, ta nie oczekała, dokąd ta jedno zmraszczone syna miała, że ona łunka z tej oczekała, ta budliła direkt tam tej kieży, gdzieś to jeszcze ta korczma była, te okec. A że nasz nancy Serskiej Cyrkwi przyszł, a ją brał jasny, kiedy miał jedną powieść do komandantury jest, da jo tam w piwarni, a niekiedy zase ručodu do kantkaserne, da jo tam na Lubiskiej drodze wulka tam była misesta, a ja sam niekiedy jednościł, co pomodlić był, prajcie nasi mudry, so ja chcę widzieć, że nie ma, ja niekiedy runie tam do tej gdzieś ta bitwa, jo. Budysz nie była wulka bitwa, tam na Lubiskiej drodze, to tam było, że są oni tych niemskich wojaków zaczerili do tej, co to słyszeli o tym, do tej mrużni w Dolnej Kinie, a tę mrużnię zapalili te Rusy. Tam się zawili niemskich wojaków, nie ten Volkssturm. Die niektórzy znała, którzy są tam tym mrużni byli. Branka Jakub, no, tu nie tej, po tuto Volkssturma był gdzieś mój dan, a tu Brankač Jakub hat tu kněz Bimak ze Kamenej, tej całej, tak se to pojedało, niekać to tak było, tej całej czekć przez celniszczo tam, no, dylen idzie celi na Żydów, a po zadu wokół idzie dom. Nie był Zmirkowa, to tam był z Kamenej. A to se tam lepiej dovodvali, a zaceli dovodvali, dokud to było Fahnenflucht, to rekao. Ještě se ju ty Němce vojovali, a to tam nie se směl čeknč, no. Každý vojak, když opět lepiej dovodil se uncou čeknč ze vojerstva, to nie vodval zaceli, ne. Rekao, standgerecht, aber tak, ne. To tym Brankač Jakub był na tej podlabowej. No a to pom to żywienie po wojnie było, bo one są jacy szli o żywienie nasz susad, a potem tej mój wuj, od Andrzej Jura tu nan, tu nie po wojnie umrł w italskiej na malaria. A to je moja četa pa dostała ze Švice od Červenog kříža en pekčik, a tam je pon tež operština šoščinska bo, dokud on tam koroni umrel. To nie z Rusami nič měl.